kay kayungan. Siklaud tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan mi na rin kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan ke kami at may kamatena karing dakal ataw. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod. At iatsyat me ke kami, ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, anilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi na ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayaw nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. E musana pisawili ng aklismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo keng ikabus, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, patyabe tala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na di, Mayor Tierdi and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ditsen Lita David and family, at Senior Choir. Safe travel, Raul and Let Roque and family. Special intention, John Rose Tolentino and family. Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine. Rosario Bondok. Ordained Anniversary, Thanksgiving, Father Reynaldo de la Cruz. Birthday, Thanksgiving ng Gloria Bautista. Speedy Recovery, Chismel de Alca. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Lerna Panganoran, at Jesus San Luis. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Domingos Senior, Jose, Erlinda, Domingo Jr., Marie Jensen 40 days, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino,
Nida, Michael, Shirley, Asuncion, Maligaya, Amado, Librado at Jesus. Maghihabita po king dalita pamukulat. Makiramdam kayo, ngayon oras, di oras sa karapat-dapat. Ngayon nagawang kaligtasan, magbalik ka na lupin Diyos, pangilagaling makarapat, na lupang bagay ang makatali. Pag-iintik at ang kasulwan, alala ka sa pinalupaman. Pakiramdam kayo, ngayon oras, di oras sa karapat-dapat. Ngayon nagawang kaligtasan, magbalik ka na lupin Diyos. Ilaginingin pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagon ng banal na Espiritu, mantabi ang kikaingan, At kaya timurin, maya payabak kikaingan po, maya payabak po ang umpisanin naman ng obra para kareng regular, kaya katamong empleyado, ang pong talapag-obra, niya abet alakit pangadita mo, sana maging ligtas lang, pang mabunga, iting paraminggo, karelangan. Nya batang abebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, si siyantala pareng kasalanan tamo, at anyaran pamilunos na at kapatawaran ng hapong gina. Ginuy kayong pepakayap, karing masakit, agyang king lepra, ning dayuan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ginoo iking sikwilda, ring kabalen mo, agyang maying katutuan, iyong kaya kang sasabyan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoo iking linakad, alang pangabala, liputad, ding taong magnasang minabu kaya ka king bangin, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may ipahintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga, Amen. manalangin tamo. Oy, paning pakalulu, kalagan ming kang iglesia, king pamikasala, at kambilan me, king sablang dewakan. Antabayanan mo kami, uling nung alaka, alaking kaligtasan. Iti nga nadwan mi, kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ang banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alanganga.
Amen. Makiramdam tamo po, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king kadwa ng libruding ari. Inaaman, yo impe kapundorin sundalos ning Syria. Marangalyo at kapuri-puring lalaki, king akakit na ning ari ning Syria. Uling king kapamilatano, pe pagtagumpe na lo ning Ginoo ring sundalos ning Syria. Dapat matena kanya man iting tao, metong yang leproswan. Ngeni king meto nga pamaglusob, ding Arameos, abihag ding iba't kinlabwad ng Israel, ing meto nga dalagito, at meging alipaning asawa ng Naaman. Nung ingkana kong Ginoo lumapit siya sana, king propeta ka rin sa Maria, nga naking kenyang senyora, ulwane ing keyang lepra. Inaaman min tayo at sinabi na king keyang ari, itang sinabi ning alipan a babaeng iba't kinlabwad ning Israel. Ing ari ning Aram ngano, umeko, para landakan sulat para king ari ning Israel. Inya inaaman linwalyo, magdalang apulong talentong pilak, 6,000 pirasong ginto, at 10 mga santing a imalan. King ari ning Israel, delane ing sulat, ang anang menga manu. Kambe niting sulat, pe papunta kay Keko, ing kakong talasuyong inaaman, bameng apakayap, king keyang lepro. Inyang abasa na yung sulat, ing ari ning Israel, ginabak ni, ing keyang susulod ay imalan, at nga nang mipakulisak. Bakit metong kawaring Diyos ay ating upaya, babuaning biye at kamatayan? King itin tao, paralaning betong at tao ka na ako, baan maulok king lepra? Lawan yu, akit yu imanin to niya mong sangkan, baan makipateka ako? Inyang Eliseo, intawanin Diyos, dimdam na kinging ari, ding Israel, ginabak na ing kayang susulod, pepakutang na king ari. Bakit ginabak mo ing kayang susulod ay amalan? Gustan mong umiyak ako at akit no, king ating meto nga propeto, king Israel. Inaaman din natangyo kambering kabayo at karwahi, at tinok ng iyo kimpasbul, nimbali ng Eliseo. Impropeto, peparalane kayo ing mensahe. Umekat manos 7 ulit king Hordan, at ing laman mo kumayap, at luminis ko. Dapat inaaman me ko yung mua nga nang sasabi, isipan ko in dapat yan luwal, at tinig to arapan ko, manigapok ing ginong kayang Diyos, at igalone ing kayang gamat, babo ning laman kong ating sakit, at uli nito maulo ing lepro. Ewari ding ilog in Damasco, ing Abana at ing Parpar, migit lang mayap kesa aking hanggang danom ning Israel. Kuwaring malyaring manos kareti at lumines, kambe na nito mo ay ang ginulot at meko. Dapat ding ipus no linapitlo at kaya pepalino. Tatangko nga ran sinabi, nung ing propeto sinabi no keko, inggawa kang meto nga bagay karaniwan, wari gawan mo. Lalo pangeni, uling sinabi na keko, manos ko at luminis ko. Dapat mong gawan ang timoy sinabi no. Inya inaaman dinulong ya, at 7 ukdong pepalbog kindanom ning Hordan, agpangking amano ning tawa ni Diyos. Ing lamana meging kalupa ning lamaning anak amalati, at melinisyo. Bigbalik ya king tawa ni Diyos, kamberin sablang magsilbi kayo. Panyatang na tinalakad ya arapano, at ngano, ngeni, balo ko no, king alang Diyos, king kabilugan na yato,
nunemu ing King Israel. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. King Mabiyos, kakawya ing kaladwa ko, kapilang kaya tangalan ing kayang lupo, King mabiya Diyos, kakawaya ing kaladwa ko. Kapilan kaya tangalan ing kayang lupa. no makanano yung kakao ing usa kinda no mamamagos, ban minumyo, makanya niyang kakao ke ka o Diyos, ing kakong kaladwa. King mabiya Diyos, kakawaya ing kaladwa ko. Kapilan kaya tangalan ing kayang lupa. King Mabiyay Diyos, kakawya kakong kaladwa, kapilang kaya tangalan kayang lupa, ban kaya samba. King mabiya Diyos, kakawaya ing kaladwa ko. Kapilan kaya tangalan ing kayang lupa. Ipabal mo kay kansala ating katutuan, ban ako ing karelang patnubayan, at tayran kim bundok abanal nung nukarin, yang kay kang tuknangan. King mabiya Diyos, kakawaya ing kaladwa ko. Kapilan kaya tangalan ing kayang lupa. Karin ketang altar mo, O Diyos, lumapit ko. Ikang babi ka na ako, kintulang emonano. Tigtigan king alpa at puryanda ko. O Diyos, ang akong Diyos. King mabiya Diyos, kakawaya ing kaladwa ko. Kapilan kaya tangalan ing kayang lupa. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Kaya't kakulyate ko, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Kaya't kakulyate ko, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ako'y suluning yato, nga naning Ginoo. Ing tutuki ka na ako, mi kasuluyang babyebye. Kaya't kakulyate ko, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Kaya't kakulyate ko, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya temurin. pamamasa, king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King panahon na ito, may balik ka Nazareth Jesus, at migsaritaya ka ring tao, king sinagoga, nga na. Sasabihan ko iti kay kayo, kapilan man, pamiparangalan ng propeta, king sarili ng balen. Pakiramdaman niyo ko, katutuan king dakalang babaeng may balo karin Israel, king panahon ng Elias, inyang eminaran kilub daring atlong banwa at kapitna, at mi kamaragula danop king mabilog alabwad. Makanyan man ay mi tuburan muntay Elias, kanino man kareti, nunemo king meto nga babaeng may balo ning Sarepta, king sakop ning Sidon. At nakalang lepraswan karin Israel, king panahon ng propeta Eliseo. Dapat metong man kareti, alang kinayap nung emoy na aman, at tao Syria. Mimwala rin sa blang tao, at yung king sinagoga, inyang dindam dayti. Tinalakad da, at liwal di Jesus, king balen, at di alare king bingit, ning bundok, katatalakarana, ning karelang balen, bareng inabuking bangin. Dapat linabas siya kalibutan daring dakalataw at sinulong na ing pamaglakad na. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurihan kayo, Kristo. Makiramdam tamo po kinumili. Halos patapos na po yung synod. Ito po ang synod, yung nakikita niya po rito
ang panghikayat at pakiusap ni Pope Francis, ang ating Papa, ayan, makinig, makirandam. At normally po yan na ginagawa ngayon sa iba't ibang mga parokya, grupo, para pakinggan ng iba't ibang mga sektor. Kung anong mga mungkahi nila, pagtingin nila, pananaw nila sa mga nangyayari sa simbahan. So, halo-halo po yung mga sectors. Kasama na rin yung mga di nagsisimba, at saka yung mga umalis na sa pagkakatoliko at ibang sekta. So, malawak po itong yan. Pero ito po ang panghikayat ni Pope Francis na makinig ay hindi lang pakinggan ng siguro mga daing nitong mga tao, kundi ito rin ang sinasabi, makinig hindi lang sa mga marurunong, makinig hindi lang sa mga titulado, makinig hindi lang sa mga makapangyarihan, makinig hindi lang sa mga kilala na mga tao, kundi makinig kahit sa pinakamalating miyembro ng lipunan. Hindi ko mo nag-aral, makapangyarihan, sila nang may hawak sa lahat ng karunungan at galing. Hindi ko mo mayaman, siya nang may alam ng lahat. Sinasabi nito, ultimo yung pinakamaliit na miyembro ng lipunan, pwedeng mayroong maibahagi sa kabuuan. Kaya maganda rin na pakinggan ang tinig at boses ng mga nasa laylayan, mga nasa huling strata ng lipunan. Baka kuminsan nasa kanilang solusyon ng mga problema, baka nasa kanila ang kalutasan ng ating mga suliranin sa buhay. Hindi ko po alam kung narinig yun isang kwento. Sa isang tulay, dadaan yung isang malaking truck. Kaya na nagka-problema sila. Kasi yung konting pinakatuktok ng truck, sagad dun sa merong bar na ganyan yung tulay. So hindi yan makakadaan kasi tatama yung pinakadulo dun sa bakal. Dun sa bakal. Konting-konti lang. Pero dahil medyo mahaba-haba din yun, gad-gad yan. yung truck sa taas. Kaya yung mga nandoon sa truck, hindi alam kung anong gagawin para makalusot doon sa tulay. Hanggang meron silang nakitang bata at yung bata ay kinausap at kinausap ng bata yung kung anong problema nila. Bata lang na ayun nga, hindi sila makalusot. Alam nyo, yung bata ang nag-suggest. Sabi ng bata, kayo po, alam nyo po yung solusyon? Sabi ng bata, bawasan nyo ng hangin yung mga gulong. Konti lang, bawasan para bababa. Binawasan. yung hangin ng mga gulong, bumaba nga naman. At nakalusot siya, nakalusot ang truck. Galing sa isang bata, ang suggestion, yung mga nandoon sa truck, na mga driver, mga hindi alam ang gagawin. Pero sa yung isang bata, parang nakaisip nitong solusyon para makalusot. Alam nyo, ang ating pagbasa ngayon, tungkol dito sa Ebanghelyo, nabanggit yung sinaaman, na siyang laman ng ating first reading. Nabanggit lang ng pasampyaw. Pero sa first reading, inilahad ang istorya tungkol kay Naaman. At si Naaman ay isang pinuno, makapangyarihang pinuno ng mga kawal, ng mga Aram.
Yun ang kanyang posisyon, makapangyarihan siya. Kaya lang, nagkaroon siya ng ketong. Nagkaketong siya. Kaya ang nagpayo sa kanya ay pumunta sa hari ng Israel para itong magsasuggest kung anong gagawin niya para gumaling. Pagdating doon, nagdala pa naman ng maraming mga regalo, ginto, etc., etc. Pinunit daw yung damit ng hari ng Israel. Ano naman kinalaman ko dyan? Anong kaalam mo? Anong magagawa ko dyan? Ikaw na may keto. Parang ganun ang salita nitong hari ng Israel. Hanggang narinig ni Propeta Elisha. At ang payo ni Propeta Elisha, na siyang kumausap kay Naaman, sabi niya, pumunta ka sa ilog ng Jordan at doon ka for 7 times magpalubog. Itong lubog-lubog. Kaya yun, no? Nung marinig ni Naaman yan, nagdalawang loob. Sabi niya, bakit naman sa ilog ng Jordan? Ang daming mas magagandang ilog sa amin, sa lugar namin. Bakit dito pa sa maruming ilog ng Jordan? Kaya parang ayaw niyang gawin yung sinabi ni Propeta Elisha. Ayaw niyang sundan. Akala ko, sabi niya, pagdarasal akong ganyan, tapos bigla, gagaling na ako. Anong itong solusyon niya? Kailangan ko pang pumunta ng ilog ng Jordan. Ganun po Siyempre, makapangyarihan ito parang hindi payag dun sa pamamaraan. Hindi sold out dun sa pinagagawa sa kanya ng propeta. Pero habang pong ganun na nagmamatigas si Naaman, yung mga alipin niyang nagsabi sa kanya, bakit di niyo po gawin? Propeta po ng Diyos yan. Para bang wala namang mawawala sa inyo kung susundin nyo. At alam nyo, kahit mga alipin, siguro kung talagang mataas ang pride ni Naaman, huwag nyo ako nga pakialaman. Mga alipin ko lang kayo. Huwag kayong magsalita dyan. Ako yung rito. Ako yung makapangyarihan dito. Pero ganun pa man, sumunod itong makapangyarihang opisyal sa mga alipin niya at dumiretsang pumunta ng Ilog Jordan at doon niya ginawa yung pinagagawa ni Propeta Elisha. At lo and behold, naging makinis muli ang kanyang balat nung tinupad, ginawa ang pinagawa sa kanya ng propeta. At dito pong mas nakikita ko nga rito kuminsan magandang makinig, hindi lang sa mga titulado, makapangyarihan. Sa mga maliliit, mga simple, diyan din pinapadaan ng Diyos ang ating kagalingan, ating kabutihan. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa painting mga kahilingan, tayong lahat na palaging ginagabayan at binibigyan ng magagandang salita ng Diyos para tayo akayin niya tungo sa kaligtasan at kapayapaan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, linisan mo kami king lepra ning kasalanan. Ginoo, linisan mo kami king lepra ng kasalanan. Para ka rin sa blang Kristiyano, manano na sanang kanuparir Propeta Elias at Propeta Eliseo, mit muntiat agandang gampanan, imakapropeta rang katungkulan, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, linisan mo kami king lepra ng kasalanan. Para ka rin mamuntukan king gobyerno, kapilan man sana era sa sakwil i Kristo, no nemot mong dangalan teng tanggapan, at ingke ang maya pabalita, karin sa blang bagay king lipunan at king politika, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, linisan mo kami king lepra ng kasalanan.
Para ka rin si Quildo, manakitlasan ng tula, king pangarinandang pamikatagon, maging kalupa ng Kristo, as si Quildo rin sarili ng kabaren, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, linisan mo kami ng lepra ng kasalanan. Para kay katangan makatipon keti, wasan tasano, ing lepra ni kay katang kasalanan, kapamila tayong pamangawang metong amayap, at tapat-tapa magkumpisal, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, linisan mo kami ng lepra ng kasalanan. Yan po ang tami sarili tang kapag Ginoong Yesus, akit da kasa, busal mi, kapamilataning pamaglugod, at pamanyuyoy mi kaya ka, karinganggang kapatad mi, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Magkihabitan pong magkantaking dalit para king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tagapan na sa aning Ginoo, iting dawon karinggamat mo. Kaya kapuri at kaligaya, ning kayang lagyo. Kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, panuwanan mo sa reting ayin, banbaging sakramento na ining kaligtasan mi. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaantin mo yat rin. nayo ren puso yu. Makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratit numang kanino pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya. Adan mong ipasyagming kapasalamatan mi kaya ka, kapamilatanin pa maglingap mi king sarili. Kailangan sa pilan mi palpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing pakit mi karingatsu, king kagibitan, ing kayapan mo kaya kami. Ulinita kaberi sablang koro, ring anghel karing banwa. Daralit min kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuyay banwa at iniyato, king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapanad yung daratang king laging Ginoo. Osana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, manyalang katawan at daya.
ng ginuming Heso Kristo. Bayoy ami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinapit, te pasalamat siya keka. Pira sinabing niya karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga at kanan niya. Iti yung kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis. Pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Ing daya ning bayat talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyabli ng mebye ning anak mo. Daraw miya kaya ka iting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Nayon ming pasalamatan kaya ka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamwa mo king i kaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban may ganap ya kinlugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman, di kapatid ming pepainawan at maninayang sabing miye, lalo na yung talasuyo mong yamong felicito, ading alapang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya ng angga. Ban kaya biya ng Maria, ang Birhen ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagawning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayan talapangabos at may buging banal ng turo, nga tamangining mangangas manalangin. Igpami ayat siya misamba niya ilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ing kakanan ni, king aldo, ibiyem kaya kami, king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi karing kasala kaya kami. Mga emuke paisaol king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka, ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwam ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo.
Ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kay kayo. At kaya ka, timurin. May kakapatatangan po, masaya tangin po po gayang kapayapan. Kapayapan kay kayangan, kapayapan po. Kordero ng Diyos, amilalako, kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, kasalanan ng yato, ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ing malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato, noon tamang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kay ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako. Siklaw dampo. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang nga pambansa, ampon pang lokal halalan. Ing tunay ang mag-ari, iya ing kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot,
king katutuan, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buhatan, ban makapamirahit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitit, apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yung gawan tune, tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan ning mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin dignidad ning tao yung palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit, miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese, king kalikasan, eya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin pamisan metong yung mamiedalan. King daklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da, ring magnasang manungkulan, king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Itamongan po. Pastul ning kaladwami, ampon talapagligtas ni Meto Sikluban, ing politika yung pigkalob mo kaya kami. Meto nga panagkat ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabe mo kaya kami. Manano na sanang yung pamanantabe mi king politika, para ka ring botanti, ampon kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo, at makasawok, ban sumulong kami, king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Manalangin tamo. Uy, paming malugod, patawaran mo sa ating kasalanan ding tatanggap king kaya kang sakramento, at ipunan mo kami king pamisan metong at kapayapan. Itihadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginoo, mantabi kay kayo. At kaya ka tumuloy. Bendisyonan ako nga ni Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ni kay katang kapag masusyan, niya may tanang ini, luguran tayong Diyos, ating kaparata mong tao. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat, may poras, magandang araw, marami pong salamat. Sanang may gusto ikakanaku, sanang may gusto maglakad ulot ko, lumipe po sana'y ekang krus, ikanaku harap at aliw. Lumipe po sana'y ekang krus, ikanaku harap at aliw. Maresma panaurin grasya, maresma na ikapepay lasa, lawan mo gulot mo ibig ako, sa panupula kong puspusanan ko. Lawan mo gulot mo ibig ako, sa panupula kong puspusanan ko. ing tubos mangailangang sawop at lingap.
Diniring kaya katamong meging proyekto. Mumuna, pamamiyasawop ka rin kapatad tamong mangailangan anyang panahon ning lockdown. King sawop na ding niyayaliwang aguman, kalupaning bayanihan musikahan ng Ryan Kayabyab, amponing Standard Chartered Bank. Kadwa, ing COVID Response Drive o ing CORD, may kasawop ka rin kaparokya tamong may home quarantine. Katlo, ing rice subsidy, ami pamye king aduang pulot siya mapamilya, miyembro da rin kaya katamong bisitas. Kapat, adopt a family program, ang maglayon sumuporta karing pamangailangang pinansyal. Katatawalyan, ing gift giving, ang may ganap karing kaya katamong bisitas, anyang Enero ning kasalukuyang banwa. Kaniting panahon ning Kwaresma, metong yang panahon ning grasya. Makipagsalita ya kaya katamo ing Ginoo, ban makyabe tamo king kiyang lasa at kamatayan. Kapamilatan daring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamagayuno o fasting, ampon pamamyelimos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kaya katamong pamakiramdam, king balang metong kalupa ning panagkat ng Papa Francisco kaya katamo king Synod on Synodality. O ing pamaglakbe, anting metong abalayan ayabe-abe at makisan metong king Iba, Anak at king Banal na Espiritu. Uliniti, agkatanda kayongan pong makyabe king programang awsan tamong Dieko Diemo. At tinatag ning parokya para karing kapatad tamong lubos mangailangan. Iti, metong yang paralan, ban kanita makapakisan metong pamo king aos ning panahon, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamo, libutad ning takot, ampon pamisagsagan at daralan ning pandemya. Baka nano po ing gawan. Mumuna, malyari kayo pong midikil metong nga alkansya, bote, o lata, anong nuka rin nyo la ibaldug, ding kaya kayong adawon para kaniting panahon ning Kwaresma. Kadwa, mag-secure kayo pong sticker, ami pamye balang misa, king pasbul mayul, o kaya naman, iba't ka ring assigned representatives ding balang CPCs. Katlo, isulat ing lagyo, king parti anong dumakalage ing amanong donor. Kapat, ilagay ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin akapagnasan potang babaldog ing dawon. Itingke kayong maulang dapat metong yang dalan ban may paltutu ing paninasan ning parokya karang miyayaliwang programa ban may sulong ing biye. Malyari ula pong ibiye din kaya kayong alkansya, mag-umpisa king panahon ning pamanyubling me o Easter season. King kaya katamong parokya, kilub ning offertory procession, king misa. Kalupan ning lugod ning iba kaya katamo, king pangadawon ning kayang anak, uli ning lasana at kamatayan king krus, manano na sanang ding eganaganang bininyagan, gumusal tangan at sumulong king pamisan metong king kasalpantayanan. Mananong na sanang king kapamilatan ning pamaylasa, ampon kamatayan ning ginuta mong Jesucristo, idala na katasangan king pangakabus tamo, kaniting daralanan tamong pandemya. Santa Monica, ipanalangin mo kami.